Nwng tabuk kok da sai mano, chithi. Kisa kok sen. Ei, thokai di. नमस्कार दोस्तों, पिछले कुछ हफ्तों में एक नए बाबा ने एंट्री मारी है मार्केट में, बागेश्वर बाबा। एक बार हमारी रावण से बात हुई। और सिर में मारो, अब सिर में भड़ाभड़ मारो। Hai bai rok, norok nai tongo Kokborok Kothoma YouTube channel. Phaidi hwnkhe tongte tongte chwng tini obo hai main topic je chini o Tripura o je tamo choli tong, je mwtai mankha hwnwi choli tongmani, tai chwng sudu chini Tripura ni simi je obo hai je mwtai mankha da ba podre pod khe je rongo khengsa lemani abo hai rok nugo, tai chini Tripura bade buini je raijo rogo bo da obo hai wng, obo hai main topic no tubunwi belai nangmani, tai sara Bharat ni tai sadhu sonasi rok bobo hai tong, tai joto Christian ni kotor kotor joto dhormo thuruksa rok ni wngthung, abo chwng tini o kothoma twi nainai le nw. Phari hwnkhe khajang takhuk tei bukhuk song chwng o kothoma ni di twi no. Khajang takhuk tei bukhuk song chwng jotono sai mano, Hindi bai hwnkha hwnkhe Pakhandi Baba hwno, haiya khe Pharji Baba hwno, abo hai baba, kotor kotor baba rokno chwng Dongi Baba hwnwi bo nukha, tai all over India o je obo hai baba tabuk baksa baksa jail rogo thangwi ma tongwi ma rok nugo. Tai khajang takhuk tei bukhuk song ang oro tabuk je kok sana thangmani ba kok sai tongphaimani, obo ang kunu dhormoni against ya, ang bo Hindu dhormono khlai tongo. Tamo khe o je ang tabuk kok sai tongmano omo, mo ani khuk baithang buya, tai je nukjakmani, je sajakmani, abono ang thumwi rogwi nai tini Kokborok bai khe explain khlainai ang tini sanani bagwi ma phaijago takhuk tei bukhuk song. Phaidi hwnkhe chwng o sara India o chwng tangwi obo hai je Pakhandi Baba, je Dongi Baba, Pharji Baba hwnwi je tabuk hwnjak tongmaimani, oborokni kaisa kaisa khlaiwi ang bumung sai thangano khajang takhuk tei bukhuk song. Tai borokni history ang kisa kisa phano touch khai thangano je norok busi mana twi khlaiwi. Khajang takhuk tei bukhuk song chwng oro bo proshno khlai twi tongo je tamo wngwi aswk je borok choital hai khe borok je paji saichung saichung kok banogwi buini je tomung chamung no hai langkhano nang nungya kok sawi nai, hai langkhano prochar khlai nai tongwi sudu no borokno tangwi police rok romya wng hwnkha hwnkhe khajang takhuk tei bukhuk song chini all over India, sara India o obo hai ain je khlaijak je obo hai je Pharji Baba rokno je soi soi proman maya sak, je soi soi bono proman ba bini je durniti je chaya samung khlaijak maya sak porjonto romnani kunu law swnamjaya ko, hai khe ba permission kwrwi ko hwnwi mano. Aboni bagwino o Pharji Baba wngthung je kunu podre pod nakli baba je kunu podre pod borok obo hai khe tini yogwi tongo takhuk tei bukhuk song. Tai agini je lai thangjak rogo obo hai je pal khaya baba je Pharji Baba hwno je hai khe Dongi Baba hwno podre pod baba rokno je chaya bebak ya, bebak bo chaya wngya je baba ni bisingo je obo hai mwtai manai ni bisingo je chaya chaya je chalak chalak paji je obo hai Dongi Baba, Pharji Baba abo haino romnani bagwi kaisa Bombay o kaisa omo hai songstha swnamkha. Swnammani pore hwnkhe no borok motamuti samung bo khlaikha, samung khlainai kogwi bwtharjakha bini bumung naliya. Kok Pune o kogwi bwtharjakha, bwtharjakmani pore bono songstha taphano tongkho, tai aphuruni simi India government kisa uansugwi nakha je obo tangma khlaikha, tai aphuruni simi je obo hai ain tisajakha je mwtai ni montro ni sontro ni khela khlaimani, tai aphuru tamo ain tisajakha hwnkhe sudu black magic hwnta bono. Black magic rok hwnkhe khlai maya hwnwi nai aphuru India o ain aphuru ni theke no charu khlaijakha. Khajang takhuk tei bukhuk song ang oro sanani thangwi tongo je bo baba, bo baba je obo hai khe buino thokwi rwui nai, ondho biswas hwno je bono, borok rokno thokwi rwui nai, podre pod khlai nai, manjak bai nai, borok je samung sitra tang bainai, belai yak lai bainai, buini bihik bwsa kaham rokno wngkha bai rang puisa khai paimani pore borok podre pod tamo wngmani, borok tabuk jail rogo wngma tongbai, borokni bumung ang khoroksa khoroksa khe nawi nai nongno sawano. Tei bortomano bo choli tongmani o je kothoma se takhuk tei bukhuk song. Chwng saimani tongo, India ni sobse popular tabuk, sobse je baba kotor hwnjagwi tongo hwnkha hwnkhe bini bumung wngkha tabuk bo choli tongo tabuk, tei borokni bumungrokno ang khui bo thangna khachang. 3-4 bosor, thanai 3-4 bosor ro je romjaknairokni mungrok bo tongo, borok tabuk phano jail rogo ma tongbaikho. Tai norok je ang o bumung sai thangano, o bumungno norok kaham khe khwnaui jodi Google o hai khe ba YouTube rogo search khaikha hwnkhe norok borokni tongmung chamung, borok bo bai khe buino lukurokno phunuk, abo norok naimani khajang takhuk tei bukhuk song. Phaidi hinkhe chwng je tabuk romjagwinai jail rogo je chopjak tongwinai borokni bumung je Farzi Baba, je Pakhandi Baba, borokni bumung ang kaisa kaisa nai thangano takhuk tei bukhuk song. Chwng uansogo chini Tripura simi se obo hai pal khaiya, podre pod, jukar hai rok wnglaio, doromono twi mwtaino twinai wnglaio. Chwng uansogo sara all over India o bo obo hai khe kwbangma no romjagwi manjagwi tongnai bo tongo, tei chalak khlai cholinai bo choli tongo khajang takhuk tei bukhuk song. Haidi hinkhe ang bumung khui thangano tai norok kisa misa agirok khnajak phano wngmano tai norok muitu mano nangkhe norok Google o hai khe YouTube rogo norok search khaiwi nainai di khajang takhuk tei bukhuk song. Puila number one Hindu ni Pakhandi mo hwnkha hwnkhe puila number one hwnkhe Asaram, Radema, Gurmeet Singh, Gurmeet Singh ni tei kisa bumung hwnkhe Ram Rahim, Narayan Sai, aborok wngkha teibo kwbangma tongo. Ang tabuk chari jonani bumung simi se nabo teibo kwbangma tongo khajang takhuk tei bukhuk song, omo hai khe je Farzi Baba romjaknairok. Phaidi hwnkhe tabuk Muslim ni, Muslim o bo obo hai tongo, sudu Hindu o simi ya khajang takhuk tei bukhuk song. Muslim o bo tongo. Muslim o hwnkha khe Sheikh Abdul Rahim, tai Akmal Raja, tai Hakim Baba, borok hai borok bo kwbangma bo tongo, Muslim ni bang tei aswk khubai maliya khajang takhuk tei bukhuk song, norok o bumungno twi YouTube rogo search khai hinkhe manai. Tai Khristan ni bo haino belai no omo hai Farzi Baba, Pakhandi Baba tongo, oborokni bo kwbangma no manai khajang takhuk tei bukhuk song, ang tei aswk kwbang kwbang bumung khui thangliya, karon tamni bagwi hinkhe ani time belai loknai kha, ang teibo sukrubwi sana phano ang bo aswk satokliya hin thangkha je kisa misa bumung khui thangmani abono search khai manai. Hinkhe khajang takhuk tei bukhuk song Khristan ni baba bo tongo, o bai Pakhandi rok hinwi hinjak rok. Omo tabuk phano choli tongkho, tabuk phano YouTube rogo borokni porja choli tongkho, karon chini all over India o je obo hai buino andha biswas no je buino podre podre thokor mani aboni ain khajago khajang takhuk tei bukhuk song. Khristan ni hinkhe Bijendar Singh hinjagwi tongo, bono bo haino bo Farzi Baba hwno, tai boi chajaknai belaino kwrwi bono. Tamo khe bono chajaknai jara siya rok chajaknai rok bo belaino kwbangma wngwi tongo, tai siya borok rok thokorijagwi tongo hwnwi sajagwi tongo. O Bijendra Singh bo wngkha Khristan ni khoroksa baba wngwi bini tabuk 20 lakh moton subscribe wngwi tongo hwnwi sajagwi tongo khajang takhuk tei bukhuk song. Hinkhe oro o kothoma o samani khe o kokno sanani muchungo je boi poriwi siwi nai, all over India o doctor, engineer koto koto chakri koto koto wngwi nai boigyani rok wngbainai tongo. Kintu siwi nai borok wngo. ये दोस्तों, लोग IITian बनते हैं आज के दिन, कुछ लोग साइंटिस्ट बनते हैं, कुछ लोग IAS बनते हैं। अगर कुछ लोग बेवकूफ बनना चाहें तो क्यों नहीं बन सकते वो बेवकूफ? सबको मूर्ख बनने का अधिकार है और Kintu abo hai se wngwi mano hwnkhe aboni sai phano teibo sohoj kam wngwi thanani siya butua wngnani hwnkhe obo hai mwtai mano hwnwi nai sadharanto borok phano tini wngwi thanani le tamo tong hwnwi bo sajagwi tongo khajang takhuk tei bukhuk song. Tamoni bagwi hwnkhe mwtai mankha hwnwi sai rwkha hwnkhe simi se paikha, bui haino je khulumna phaibai kha, paikha. Omo wngkha belai kwlai samung hwnjagwi tongo. Tai chwng oro nugwi tongo Bageshwar, tabuk India ni Bageshwar hwnkhe tamo wngkha hwnkhe bini boyos 26-27 bosor siko. Aswk bosor bini tabuk lakh lakh koti koti bokto rok wngwi thangbaikha khajang takhuk tei bukhuk song. Je thanai rok borok saima maikha, je sinai khe bai siwi borokno onek comment hamya hamya sanai salai tonglaikha. Obo hai wnglai tonglaikha je siya, siyano kwbang kukba belai no wngwi tongbaikha. Tai bo bo porijakya. Tai o sara all over India o je sajagwi tongo je borok aswk 25-26 bosoro se je aswk popular wngwi bo pakhandi baba wngwi tongmano hwnkhe bobisot rogo 10-12 bosor boyosni porjonto no o samungno romnani le tamle tong hwnwi nai sajagwi tongo. Tai chini Tripura bo obo hai kheno nukha, tamo khe ba bwswk kubui, bwswk tamo chini Tripura to aswk saimaya ko. Tamo khe ang je ayang all over India ni samani abo khe pura proman gwnang no. Chini Tripura ni hwnkhe proman kwrwi khajang takhuk tei bukhuk song, tai chwng bo bahai khe proman phaina nang, tai bo bahai khe aino talangna nang, abo hai khe aino talang khe chwng je jena kok sana bo satongnai. Tai Tripura o je mwtai mamani abono tang kunu sagla khajang takhuk tei bukhuk song, jani je simani, jani je busimani ma tonglainai, mwtai no to jotono bisas bo ma khlai lainai, tamo khe ba sabo kubui, sabo chaya, sabo pakhandi abo chwng sini choli mankhe belai kaham manwi khajang takhuk tei bukhuk song. Phaidi hinkhe tini ni bagwi a hajra nung sitwng norok jotono kaham tongdi, jotono siwi busiwi yapri senani wngthung, aswk sawi no jotono no hambai.